mamatiak kas pinili tayong umay tatangarabii. God will do great and marvelous things in our lives. We're together again, just praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is on its way. We're together again, just praising the Lord. Wherever I am, I'll praise Him. Wherever I go, I'll praise Him. For His love surrounds me like a sea. I'll praise the name of Jesus. Lift up the name of Jesus. Oh, the name of Jesus lifted me. is changing me. My Precious Savior, I'm not the same person that I used to be. Sometimes it's slow going, but there's a knowing that someday perfect I will be. Little by little, every day, little by little, all the way. Jesus is changing me. Since I made a turnabout face, I've been walking in His grace. Jesus is changing me. 'Cause we're together again. We're together again, just praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is on its way. We're together again, just praising the Lord. Wherever I am, I'll praise You. Wherever I go, I'll praise You. For Your love surrounds me like a sea. I'll praise the name of Jesus and lift up the name of Jesus. For the name of Jesus has lifted me. For It's changing me. It's changing me. My precious Savior, I'm not the same person that I used to be. Sometimes it's slow going, but there's a knowing that someday perfect I will be. 'Cause little by little, every day, little by little, all the way, Jesus is changing me. Since I made a turnabout face, I've been walking in His grace. But Jesus is changing me. 'Cause Jesus is changing me. Bueno ako, Diyos, nagyaman kami for changing us every day. Thank you, O Lord, for every day. Kasi kahit timang palpalagip kada kami, tinita nga ayat mo, kat kinaimbag mo tibiyag, titumunggal may sa kada kami. Tatawo, Diyos, kaya't mingag tuloy nga itantanok, kanitag ay, itinagan mo, ti amin nga daan kami, iti amin nga kabaulan mi. Idayaw ka, O Diyos, sa puo, apu, madayaw sa nga
tinaldawal daw nga panagbiag mi o Apo. Ket daydayawon mi itinagan mo. Uray pa iti maudi nga panagangas mi Apo Dios. Ket sikalat ako ma tiyan mi daydayawon ken pagyamanan o Dios. Tulungan na kami nga agbalin nga kanayon nga agyaman iti kinaimbag mo iti tumunggal aldaw iti tumunggal minuto ti panagbiag mi kithan kami kadi o Dios kadi nga makalipat ti dayta nga ayat mo ken kinaimbag mo kada kami ket uray pay ti daytoy nga rabii tawatan mi Apo nga isentrum kadi ti puso ken panunot mi akas denggan mi ti sasaom o Apo Dios agbalinda nga pamigsay ti pamati ti tumunggal may sa kada kami maramat mi tinaldawal daw iti panagbiag mi dito yung alubong tapno kasta o Dios ket iti panagkita mi iti namnama mi ket ada nga kanayon ken ka ket iti tawat ken kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Tuloy ito yung padayawan ti Apo. Ket greetings iti tunggal maysa. Kada tayo nga ditoy ken kada iti kakabsat iti sa dinuman nga pag ururnungan da nga agdaydayaw ken ni Apo Dios ken magitungtong kinkwana. Ket iti itoy nga kimpo ket ipalagip ko man dayay na rugyan tayo iti may papan iti may message nga may papaay ko ket datay walo nga prinsipyo uno sekreto ti panagdakkel iti panamati iti maysa nga Kristiyano ken iti iglesia nga rumangay. Ket pinauruanan tayo diay kinabilan tayo iti akronim na tanalakang malagip ko ma nga iti akronim na ket helping effective structure. Dati ket nabulong nga idea san lang idea kapadpadasan nga naadal may papan ka dagiti rin mangrangay nga iglesia nga nangrugiti rin mangrangay nga Kristiyano. Ket day helping effective structure day each nga day ket kas malagip tayo holistic small group. Kasi ti baro nga tulag ada dagiti grupo-grupo dagiti nangrugrugi nga namati nga isu ti nagpunan ti dinmakkel nga iglesia ket naunong da iti balay da Priscilla, Brian Estefanas, balay da Caesar Augustus nga emperor pa diyay kakadwa na ti aming nga trabahador. Kaya aging ganang rin mga na ramid iti 13 nga luglugar iti churches manipot ti Roma, iti Corinto, iti Ephesians kanda duma pa nga luglugar. Kat sapay ko ma dagiti nga prinsipyo kas na ipalagip kada tayo kat numan pay kurang tayo ti gundaway nga gurnong rupan-rupa iti balay na da ko madagiti mo nung ti balbalay nga mabaling nga kararagda in small group 3 ingana ti mga 5 kasta tapno di kasta ti bumilig may kadwa nga prinsipyo ket dayay ingar dayay empowering or enabling Christians ket iti naibaga ti Biblia iti surat ni Paul ket kunana nga agadal ka tapno hanggang nga mabain nga mangi uragawag sa uti Apo. Study to show yourself approved unto God, a workman who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Kunana ti English diay iti surat na ni Timothy ket so empowering masari education panang amu tayo dagiti agdengeg da nga hanga makabasa dagiti makabasa agbasa da dagiti may papan iti sa uti Apo ken no kasano nga romangay tayong ananak ni Apo Dios. May kadwa nga punan iti empowering ket di pudpudno nga kapadasan iti maysa nga anak ni Apo Dios nga napno uno nabaptizan iti Espiritu Santo tati Espiritu Santo iti makaipa iti bileg iti panagrangay iti na espiritu nga panagbiag ken amin nga aramidan nga na espirituan nga banbanag kas na isurat ti Acts 1:8 nga malagip ti riyay nga awatan yun to ti panakabalin ito umay kada kayo ti Espiritu Santo kaya tagbalin kayo nga saksik manipon iti Jerusalem nga ito mismo nga ayan nyo may pabuyak mga ganak kaya may pabuyak-yak ti kinasya sinuk kinangana naglawlayo ti Judea Samaria kan iti ungto iti lubong. So duwa di may papan iti empowering or enabling Christians manangadal tayo kas naibilin iti Matthew chapter 28 verse 20 nga isuruyo kadakwada dagiti sasaok tapno agtunog damet.
Kata jay hamo ta jay loving relationship wherein naibunga iti daytoy nga small group nga panag-uurnong dayti namati ken panagtitinulong panagsisinuro ket dumagdeket da iti maysa ken maysa nga dati effective rather ada iti loving relationship spiritually. They can pray for one another, mariknada, maamwanda, dagiti kasapulan ti maysa ken mabalindang agbibinadang unuhaan ibingay dan dagiti dang kasapulan iti maysa ken maysa. Ket mapantay di tatan de passionate spirituality. Passionate spirituality nga isura iti entay man pangifokusan iti mapanunot tayo nga guideline tayo iti nga ituloy nga i-apply may papan iti panagrangay, panagdakkel iti na espirituan nga kabibiyag kang kastamot iti na-involvan tayo nga iglesia ti Apo. Tanuan yaman ti pasat tayo, ono aramidin tayo nga kaskabulan nga ito ni Apo Dios, romangrangay pa'y kuma. Apo produce pa'y kuma. So iti daytoy kat awisem kayo passionate spirituality ono iti nalabi ti Ilocano regta iti may papan kadagiti na espirituan panagbiag. Dagitoy da may balikas da babaan kadagiti na espirituan nga aramid. So passionate ada gagar na ada pangiserbi na katati nga passionate spirituality ono regta iti na espirituan nga panagbiag ket daytoy iti expression iti intimacy with God. Balikas iti kaasideg tayo kini Apo Dios. Ti agina sideg tutong-tungtong da ang kadi. No asideg kini Apo Dios nga maliwayan datay prayer nga isu ti wagas nga makitungtungtungan tayo kinkuana ket may balikas tayo dagiti kasasapulan yaman tayo tada tayo ket nagundawayan tayo nga nakamay nga napintas ti distansya tayo so nga ore kada kayo nga kakabsat ita na dumadumang mga lugar lalo iti Amerika ket mayat ti distansya tayo ngay ang asumrok ti sakit ta nalawa ti distansya tayo. Ngam kahit nga song kedi passionate spirituality is an expression of one's intimacy with God. Iti adagragta na dagagar na iti panagbiag na gaputa si degken ni Apo Dios agkarkararag ipakpakaawat na ti mapapankan Hesus Kristo ikankanta na ti ragsak na uno dayaw na kinkuana because kasta ti bunga iti kasideg. Kat dayto iti mangabak iti maawagan nga spiritual poverty. No asideg tayo kanya na haan tayo nga napanglaw iti na espirituan ta asideg tayo ay pagsasaw ti politika nga ti asideg ti dalikan isuda ti maikan. Kat asideg tayo man nga kanayon ken ni Apo Dios. So nga no han tayo nga asideg da tayo ti malugi isu na kan kanayon nga masasideg. Maikadwa kat passionate spirituality uno regta iti na espirituan nga panagbiag kat tatay malagip tayo ti panakaisubli ti relasyon tayo nga dadadaal. It is the first tayo spiritual intimacy. May kadwa relationship restored. Di relasyon tayo ni Apo Dios nga dinadal ni basol. Kat idi napakawan da nalinisan dan dakaragsak tayo ta. Idi ada ti basol nga mamagsinga nga magtenga adayo. Ngunun tinapakawan ti basol, uri man di agagayam kas pagarigon, o nadadifferensya na, napakawan basol, dakat nagsinublian da, asideg da pa eh. Nadekdeket da pa eh. So nga, dati gagar nga talaga kat bunga iti na isubli nga relasyon nga nadadaal. Kas ka ni Apo Dios kunana, Jeremiah 24:7. Kunana ni Apo Dios kat, I will give them a heart to know me, that I am the Lord. They will be my people, and I will be their God. For they will return to me with all their heart. Itod ko kadakwada, iti puso, uno karirik na nga maamuda, nga siyak ti apuda, ti Diyos da.
Kat isuran to ti tattao, siyak tunto iti Diyos da. Kat agsoblidan to kanyak, iti nainpasuan nga panakirelasyon. So, daytoy iti pintas nati panagdengeg kan panangipang ti awis ni Apo Dios. May katlo nga, may papan iti passionate o narugta. Kat iti panakaisublingay ditay nadadael ngay nga image uno langa ni Apo Dios kada tayo. Sana yang kuna natin Genesis 1:26 nga kuna nga let us make man in our own image. Arami din tayo ti tao. Iti kalang langa tayo. Hindi kalang langa tayo. Adaman nanti akronim na nga naikabkabel ko yan nga fresh. Dayay if nga ikat ada ti freedom tayo nga mga rami ti kasasayatan para kanya Apo Dios. Daya ti original nga plan ni Apo Dios kada tayo. Daya arngay kat may papanti rationally una panagrason tayo nga mailasin tayo iti mayat ken madi. Taday ti langa ni Apo Dios nga nakaaramidan tayo. Daya nga ikat, daya eternal life tayo nga, hantayo ko mga matmatay, physically, spiritually, no awan dagijay sokiran, nakasapringan iti bilin ni Apo Dios. Daya ti langa, ti image ni Apo Dios. Hindi ikat spirituality. Spirituality, ugali tayo nga panakitungtungkin ni Apo Dios. Kaugali tayo nga always thanking God, always praising God, worshiping God. Dahil ti attitude tayo nga original, nga image ni Apo Dios. Hindi di we were holy. Naarami ti tao nga holy, ngam daksanggasa ti bad news kat in may dede panakadadaal dati langa, uno image ni Apo Dios. Ngam iyaman pa ita ni Apo Dios nagarami ti remedyo na, Romans 5:8. Kuna na nga uri nagbasol tayo, natay ni Hesus Kristo, para kada tayo. Tapno maisublida tayo langa. Numan pa'y hanga perfect nga, the original kat maisubli as in the creation of Adam and Eve in the garden of, di na ipuesto di garden. Ngam, yaman tayo ta aging gana kada gito isubsubli ni Apo Dios, repiranan dagitay da ngay nadadaal. So, passionate spirituality no maamuan tayo diya kat nagagar tayo nga. Salamat ta maisubsubli diya day panag-ituray ko nga original nga image ni Apo Dios kariti aming creation. Because man was created in the image of God to have dominion over amin kadagijay da nga napapraso ngayon mo na. Kat itatan mabalbaligtan mo't gamin ta de agdumdominion uno agtorturay ti panunot ket deti na indagaan nga kasapsapulan. Ngem yaman tayo ta isusubli ni Apo Dios dagitoy da. So, iti gagar, iti panaragta tayo, gagar tayo, nga agserbi ka ni Apo Dios, amu tayo nga insubli ni Apo Dios dati langangan nadadaal. So, makuna tayo nga, thank you Lord. Thank you Lord. Iti ladawan pa iti detoy may nayon iti detoy passionate spirituality ono ragta nga mabuybuyang kaugali nga maban nga isublite mairiing kada tayo ket may papan iyay panagdayaw na paraswa tayo na paraswati tao originally nga nasantuan tapno paragsaken na din ang paraswakin kuana to worship Him ket idi nagbasol ti tao sa balimot ta, already Old Testament kat adungay kanuti agaramid iti sinang baka kat isu ti di Diyos sunda. Gana nga din, ni manon iyay, gana tatakot, adapay ti image idi ni Nebuchadnezzar, image uno langa. Iti tao nga isot daydayawan da. Ngam tatan idi, nais mo isubsubli, daytoy da nga, naduma-duma nga langa nga, pakaipupukusan iti panagdayaw kat ni Apo Dios iti ayan na. Sunga ko na ni Apo Dios kadagiti naipanaw nga agdaydayaw kanya nga Israelites kat kuna nga intaw-tawar na babaan tingiwat ni Moses nga mapankakan ni Faraon day ari ti Egypt
Tapno ikuyog mo dagiti anak ko nga mapanday day kanaan ta agdaydayaw da kanyak, agidaton da iti pangdaydayaw kanyak. So, in Exodus alone, 12 times nga, kuna na nga, let my people go. Let palubusam dagiti tao tapno apan da agdaydayaw kanyak. Kan agidaton da, iti daton nga pangdaydayaw kanyak. Tasabali gamin ti daydayawan da nga talaga. So, tatan, gapo kan babaan ti pamusposan ni Apo Diyos, nagsubli. May subli da espiritu panagdayaw, sinuagdayaw nga talaga kat kasi idalan ti espiritu kat malipatam da jay ba gapo iti nagsakti, panag-focus, panagdayaw ka ni Apo Diyos. Minayon te pay, what is passionate spirituality? Ninibagak tatayon nga, dagito'y dati sinyal iti kaasigda ko ni Apo Diyos. May kadwa, may papante, passionate spirituality, it is faith in action. Iti adaragtana nga agdaydayaw, agkararag, agkanta, agbisita, mapanmang sarong karkadagayjay da nga makasapol, adaragtana urewan ti mga ibilin kinkwana kat di na espirituan nga kasasapulan, babantit, kada ti Holy Spirit paripirip na, ipalagip na, ipakamuna. Dahito'y da ket this was your need. Now is restored, at dapay makasapol, go and do. Go, do. Mapan ka. So, dahito'y faith in action. Inbagana ni James, iti James 1:22, ti pamati, rather, aramidin nyo, iti sasaun nyo, sanla nga sasawan. Tati, pamati nga awan, iti aramid na nanatay. So, de panamati tayo nga ni Apo Diyos kat manakabalin, mamati kang manakabalin. De pamati tayo nga ni Apo Diyos kat manang paimbag, amo nga manang paimbag, wala saksakit, ikararagam tapno mapaimbag, kas iti pagatan ti Apo, aramid na. So, kakabsat, iti gagar tayo ngay nga serbi kat naipuon iti sa uti Apo nga, ibagbaga na ngay nga, kararagsak ti mangibanag, kadag iti ammo, nga naragsak. To reno nejaya iti makan no di tayo ramanan ket hantay matlang malakam ti imas na. Kuna di ni pala sida idi ket adi maramanan den ganasiti na adi mo is reno kas ano di kabitaminos na. Kamineralos na. No adi ramanan adi magunudan. So, iti pamati, no adda iti panakairamid, iti amu tayo nga sa ni Apo Diyos. Wow, nagragsakan nga. Adda dagiti uray man no, hante, mas piling nga isang sumati, ti kasapu, ti indaw-dawat tayong isutin pa ni Apo Diyos. Iti passionate spirituality nga, kuna tayong bunga iti pamati, isu iti pakabuyaan, pakaibalikasan, datayin baga ni Apo Isus, kadag iti aming disipulos na nga, idi kan ita. Giin mo na nga tulad nga disciples na, nga na nga, nagbalin na nga 120, nga nakaibilinan, dati ibilin nga, in kayo, pagbalin niyo nga ti, hangko nga pasurot, nagbalin nga pasurot ko, kat aging gana kadag ito'y, isura ito'y iti, mission tayo pailaeng nga hanga nalpas. So kakabsat iti passionate spirituality no dati raramirin tayo ket nga spiritual ket may banbanag da natayo da di instrumento ni Apo Diyos nga ngaramid ket maragsakan tayo na ipasod tayo. As kuna na ngayon ni Apo Diyos idi ni Abraham nga, ni Abraham kat usaran ka nga mga bendisyon, na bendisyonan ka, sa di naman ti papanam, mabendisyonan da, no pangkay de syudad, rumangay de syudad,
gapuking ka nga rin mangay, tasikati ima, sakap, anunot, ni Apo Diyos, iti panakaibanag na iti progress, iti data. So, yamanan tayo kakabsata, action, uno aramid. Ket, di ko natin tatay nga, education, empowerment, ket, palpalagip, iti Espiritu Santo, ket, uray no anti magbagbaga nga pada tayo, no adda kada tayo de jay, ruman nga insigida. Ay kamuti na do mga word na ti innate, na yanak nga adda da jayon, nga gagar, nga aramidan. So, daytoy iti trabaho ti Espiritu Santo, ket daytoy man ti napintas na udi nga text nga may bagak. 1 Corinthians chapter 10:31. May papante passionate spirituality. Whatever you do, whether you eat or drink, do it all for the glory of God. Anyaman nga aramidem. Already kabasitan nga pandangan. Uno minum ka. Laglagi pang ni Apo Diyos nagkapuna datang laklak amam. Ket agyaman ka nga mapadayawan ni Apo Diyos. Di worship, tati worship kat handa ang de formal nga umay tayo dito pagdedayawan. No di kat whatever we do, nga amu tayo nga dati, mang buybuyak kada tayo, adati maragragsakan ti aranamiran tayo. Init nga dedirik na tayo, panuno tayo nga, mapadayawan, maparagsak ni Apo Diyos. Kada gitoy. So nga, iti Holy Spirit nga may palpalagib kada tayo, mabutong ka nga mga ramid iti agsubliking kamot lang nga pakadadailam ngay. Tati konsensya tayo kat day tayo iti pagtrabahuan ti Apo. Kat no naragsak day ko na nga, if you are doing it for the glory, pakaragsakan ni Apo Diyos, you are worshiping God. While walking, while talking, while doing something, lalagi po tayo maparagsak ni Apo Diyos, unuhaan, baka agwing-wingi-wing. So we do things for His glory to the effect nga no iti panagdayaw tayo, madadayaw ka Apo Diyos. Nagserbi ka iti trabahom, adati na itod mo, adati na ikantam, ada iti panang appreciate mo, ti banag. Those are all inspired, directed by the Holy Spirit. Kat maragsakan ni Apo Diyos kan adati may sublina nga pang paragsak ni Apo Diyos. Of course, economically, adati may bagadang ROI na. Adati return of investment na. We do not say nga, aramidak man tapno nagsubli kanyak. Ngam automatic nga, whatever we do, aday ang adati bunga na mang padayo kanya Apo Diyos. So in effect, the summary of our worship, our services is we are serving the world, non-believers to become believers. We are serving the body of Christ. Every believer nga mapapigsa ko ma-edify, ma-strengthen, ma-equip. And we are serving or ministering to God. So, three areas of our ministries were in our spirituality kat may balikas, ministry to the world, ministry to the body of Christ, ministry to God. Uno pa nagserbi ka dagito yung areas. Kaya't indikan na tayo ni Apo Diyos na dumado mga kababailan tapno mapagserbian tayo tihan pa nga namati. And then, uray pa tinamati da tayo nga namati ang kakadwa. Kuna ni Apo Diyos, love one another, pray for one another. So among the believers, and ultimately, no dahito iti istuin tayo ti maysakan maysa nang runa nga maparagsakan ni Apo Diyos. So doing things for God's glory. Working in whatever panagtrabaho tayo, ti anyaman nga nakaayaban tayo nga trabaho, pagbirukan man, no day natural nga aramidan tayo nga nakaayaban tayo. Kaya papanunutan tayo nga iti panagsao tayo, maparagsakan kuman ni Apo Diyos. Iso nga di sa sao kat ti rumartingiwa tayo no maminsan. Dumangay kat, no nakaruaman kat, rumaratang kaslamasin kan nga hapan panunutan ngay. Madlawlaw no kamali no adati umisiisong, nuhaan kat adati agmisimisuot, nuhaan kat adati mangkunang apay kasya tinamati. Ngayon no datayo ngay nga, agsasaw ngay kat, amu tayo nga, maragsakan ni Apo Diyos.
ag-develop itong malinisan na masalingsingan na din ay wada siit na. Mapino na din, mapapino na gayay ng haanpay. So whether you eat, you talk, whether you teach, or you give somebody, iti kasapulan na, we are doing it for God. Andang iti baga na ni may isang agad-adal nga two categories of our gifting. Duwa nga sa baga maadal ito sa marunong dato, just run down nga adati speaking gifts. Na no pastor ka, speaking. I am no speaking. So speaking gift dato. Ada madade apostles. Nga ti apostles kat no may bound dati ada yung algorat mapandalata kat dia speaking. Ada madade evangelist, dia always speaking. Ada madade speaking in tongues nga masapol mang-interpret. Speaking is ada madade jay pastors, apostles, evangelists, teachers, dagi dia teachers always speak. Dati kat gift nga ada jay Biblia. Kat whatever we talk, whatever we say, wherever we are led, talagi pun tayo, mapadayawan niya po des kumaditoy. So makita tayo, kadagdilaw kada tayo, oh Lord, pakawan ng dak. Linisan dak man. Ditoy. Ma-realize tayo na wadatig comment kada tayo. Agyaman tayo na wadagong comment, adikan mapapos adin matutuwa. No bakang tutuwa kay man, ay, kamanisan sa kabsat. Nga may di ada komenta so ti sarming tayo no data yung anak niya po Diyos. And then ada mo di ministry gifts. Ada di ay manangaasi, no ada kakaasi kat makikakaasi nga. Kasi nakakaasi, ang di ay kaasi na maipapain na. No ada isang sangit makisang sangit. Dati masang pastura ngay kat no kasabakat ang isang sangit. Di kas kasabakat makapasangit. Maguyog iti ang isang sangit nga makisangit. Ngayon ada di kakaklase ti ministry nga kakasjay. Leading, healing, administering, helping, serving, hospitality, pamati, panangliwliwa, dito dakat ministry gifts. Aramidon. San lang isa sa uno dikat aramidon. Tado man dito si kasaud ang asaud di mat aramidon isang speaking gifts di jay. Might ko masasawon. Well anyway, do it for the glory of God. Ada din may isang black, mas favorite ko tamahin ka rin sa kanya, black people. Magsauda kat very aggressive da. Kat ada din may isang speaker, mansang ka di church, ada black pastor, so ti pastor jay, ada mat inawis ng black speaker mat lang. Kat before he will speak, you introduce him to us, kunati ada di congregation. Kat kuna nga, ladies and gentlemen, before I introduce, we'll pray for him that God will erase him and we will hear his word only. Nyamati, Ilocano ko di ay, ikaragan tatno gabo-gabo ni Apo, dos tapno mangagtilang sa una. Apay kahit nang adagayam kano, day sa saong, kaslang out of pasikat out of literary nga saod nga saong de gloria de dayaw ket tapno may de dayaw da. Kaya amon wada discernment na de nang introduce nga ikaragagan tayo ta gabugabon Apo Dios ta sisiyaot nga di madngo. Well, the point is dito ikat mapadpadayawan niya Apo Dios sa aming saon, aming nga maramid, aming nga mapanunot, whether speaking gift or ministry gift, o activity gift, kat mapadayawan niya po Diyos. Kakabsat, dahil iti palagip, may papan iti prinsipyo, iti romang ay nga namati, sumurot nga romang ay met, iti grupo nga ayan na, no adat ismud group, ija ikin kinararag, iti tinulong, with all the gifting nga usaranda. Well, iba nagtayo kama, tumulong kumati Apo, tapno, di ay, han tayo nga maramid as a group, marami ka marito dahil small group. In mabanti kabalan tayo, ay kat, uda kayo. Dati nagada kami taluda kat, kuna naka, awang mo tao, agawit tayo, ura awanti prayer meeting. Han nga kasyayan, unapang kayo, ura duduam, ura may masam tupay. Dua kayo, kararag kayo ata. Dahil tati, panggap nga dati, kuna nga prayer meeting.
Haan nga day liturgical nga masapul intuto ay no, wada da si ng karadag. Ayan kasano ngay no, ada kasapulang adigan man adiam daw-dawatan tan magay kaduam si kakabsat agyaman tayo dati palagip. Never stop praying, especially for others. Always pray by the power of the Holy Spirit. Ephesians 6:18. Stay alert, alive, alert. Keep praying for God's people, and that will be developing our intimacy with God, faith in action, and continuity in worshiping God. Anyaman pasamat. Oh God, madaydayaw ka. Apo, dinutukam ni San Pablo nga nangirugi iti ununana, iti ministry, iti iglesiam. Kas maysa kaditi naudi apo nga apostolis nga dinutukam ket aging gana kadagitoy unuman pay nataydan agtimtimek da pay laeng. Babaen apo ti aramid da kanay bati nga prinsipyo ti panagserbi da kinka. Ket apo idiken ita nga sikamot laeng, apo agyaman kami tadaytoy nga prinsipyo ti sasaum nga naimaldit ti aramatan mi nga Biblia itatta. Ket o God, idaydayaw da ka agragsak kami. Ket amang nga nalangitan iti tunggal maysa kada kami nga inpaayam apo Dios iti kababalan nga agserbi. Uray pay kada iti saan pay nga namati nga da iti lubong. Lord, may you continue to inspire us, and as we also attempt great things as we thought for you. Not only expecting great things without attempting to do things. Father, iti gagar apo ngayon, jayam kan and demonstrate mo, O Lord Jesus Christ. Kat apo maaramid mi, babaan iti panakabalin mo dagito ida. Apo palagi panda kami. Palagi panda kami. Kan mga nalangitan ti panakabalin nga, iso apo nagtakdram, O Jesus, idadaka ditoy. Kat inted mo day ta apo, Lord Almighty panagbisin itunggal anak mo, kat agyaman kami ta, si bibilag kami nga inmawat. Kat adupay kumati umawat mat apo iti empowerment mo. Ken apo iti mission mo nga nararamid mo, kat hanga imposible kada kami ta sikat nagtrabaho kat you give us respectively the ability sa apo nga may banag ka dito as you said, go and make disciples. Agyaman kami amang nalangitan, iti gagar, nga po apo Diyos, iti aming inaramid mo. Ket iso tinay bagam, iso tinay demonstrate mo. Iso apo Diyos in mulam apo, nga prinsipyo nga kasaramidan mi apo, ada iti penek iti panagdayaw, panagserbi, panagminiso apo Diyos. Madaydayaw ka ti binangunan mi, ken tinanom mi apo nga grupo, nga pagdaydayawan mi, daytoy apo nga lugar, agyaman kami madaydayaw ka, gapo, O Lord, dati binyo of ventilating, O God, what you have said, what you have done. Ikarakararag mi amang nga nalangitan pa'y dagiti amin nga nain-influensyaan manipot iti da ito, iti naglawlaw mi iti nga zone, iti outside na dati nga zone, apo Diyos nga churches, iti nagan mo Isos, romangay, gapo apo Diyos, iti passion, iti ragta, nga naipakay mo, iti tunggal maysa. O God, tunggal pastor, tunggal leader, tunggal lay leader, apo ka dito yung nga churches in the name of Jesus, in your name Jesus, I am committing to you, Father, we are now committing to you, along with us, O God, nga coming to you, receiving, O Lord, your refreshing anointing, that your work will continue to prosper. Sakbay ka nga agsubli. Uno sakbay apo nga dati mang laplaped nga madamata ta apo nga pandemic. Kat o God, malimitaduan, but Father, in spite of that, there can be still groupings of your children with passion, with energy, with the spirit, O God, of ministering to one another physically, materially, and socially. Marami dito da. Madaydayaw ka, karadag mi dito king kaapo Diyos, bawang tinagan ni Jesus. Amen. O madaydayaw nga Dios, iti dayto nga gundaway. At apo Dios, nga itantanok mi tinagan mo. Idaydayaw da ka gaputa, sika iti Dios nga rombang laeng nga dayawon mi. Kat iti dayto nga gundaway, O Lord, at kami apo nga
Umayken ka nga mangikamang kadagiti amin apo nga iglesia nga saan laeng nga iti daytoy nga iglesia nga naipasutan mi. No diket iti amin apo nga nabuangay nga iglesia nga mangdaydayaw ken ka. Katawaton mi apo Dios nga kadagiti amin nga iglesia adda kumaapo iti pannakariing ken pannakapabileg iti tunggal na mati ken ka. Ket uray pay apo kadagiti amin nga mangidadaulo kadagiti nga iglesia nga ministro sa palakadi apo Dios ta bendisyonam iti tunggal maysa tapno iti kasta sika iti adda nga makita kadagiti bibiyag apo dagiti amin nga ministrom. Ket apo kadagiti banbanag nga kurangan dawaton mi nga sika iti mga anay tapno apo haan nga iso iti kitkitaan dagiti saan nga namati nga iso apo iti haanda nga mamatian ken ka no diket kadagitoy nga pagkurangan dawaton mi iti panangan anay mo panangpunnom tapno iti kasta haan nga iso iti lapod iti daduma apo nga mangbuybuya kadagiti amin nga anak mo, amin nga ministrom. Ket sa palakadi apo Dios ta uray iti iglesia kadagiti amin nga kamkameng isumot apo iti kararagmi nga sika iti mangriing iti tunggal maysa mangituray kadagiti iglesia mi nga pudno nga sika nga Dios ket adda nga mabuybuya ken makitkita iti aramidem kadagiti amin apo nga iglesia. Kat iti daytoy nga gundaway adtoy nga ikamang mi particularly iti church mi apo iti Nazarene Church nga sapala kadi apo Dios ta sika iti agtrabaho agtignay manipod kadagiti leaders mi from the general superintendents down to the local pastors kadi apo Dios. Ket sika iti mangituray iti tunggal maysa nga leader nga iti Espiritu Santo timang pabileg timang empower iti tunggal maysa tapno uray no anya dagiti umay nga masabat nga karit iti panamati karit iti panagserbi ket dagitoy mapagbaligyan gapu ta adda ka mang idaulo ken adda ka nga mangted iti bileg kadagiti anak mo. Kastamot uray kadagiti amin nga iglesia mi dito Pilipinas italek mi ken ka dagiti na dumaduma nga distrito dagiti nga district superintendents mi apo Dios bendisyonam iti biagda tapno iti panangidaulo da kadagiti distrito da dagiti iglesia under them ket apo maidalanda nga mangsurot iti purpose mo no apay nga dagijay nga iglesia ket nabuangay da. So nga apo Dios agyaman kami ta ada iti Espiritu Santo nga iso iti agtigtignay ket agtultuloy ko maapo iti panagtignay na iti biag iti tunggal anak mo kan iti tunggal iglesia. Kastamot apo Dios oray iti daytoy nga iglesia mi ditoy Pico ikamang mi dagiti amin nga namati apo sika iti makaammo no anya iti kasasaad iti tunggal maysa iti na espirituan nga maapo adtoy kami nga mangiya babaet iti tunggal anak mo nga sapala kadi apo Dios ta sika iti mangituray iti biagda sika apo Dios iti at adda nga mapadayawan iti biag iti tunggal maysa ken kangronaan umay dayta nga passionate spirit apo iti panagdayaw ken panagserbi ken ka nga iti yaay mi apo iti balay mo iti panagurnong mi ket saan nga for the sake nga agurnong kami no diket no umay kami pudno iti panagdayaw mi pudno iti panagserbi mi ken ka isu nga apo dawaton mi nga paksyatom iti aniyaman nga trabaho iti kabusor iti biag dagiti anak mo tapno iti kastahan nga iso iti lapod iti adda nga panagserbi mi ken ka nga apo iti panagbiag mi ada ko nga makita iti kinasaet mi iti panagserbi ken ka nga saan mi nga ialeng-aleng iti ada nga panagdayaw kon panagadal iti saom no diket umay dayta nga gaget ken regta apo Dios nga agserbi ken ka ket apo ada dagiti umay man nga padas iti panamati padas kadagiti na dumaduma nga iglesia kang ronaan iti finances apo Dios agyaman kami
Tada kapala nga Dios nga mangipo-provide kadagiti kasapulan mi. Kan kasapulan dagiti amin nga iglesia. Kat apo maraydayaw kahit iti daytoy nga rabii sa pala kadi apo Dios ta sika iti adada nga pakaifokusan dagiti panagserbimi nga apo iti daytoy nga lubong adu dagiti makaawis iti matami adu dagiti makaawis iti panunot mi ket apo han mo kuma nga palubusan nga dagitoy ket iturayan da kami sut gapuna apo Dios nga umay kami ken ka nga mangidaton iti biag mi nga sika iti mangtengel kadagiti nga bibiyag mi ken sika apo Dios iti mangidaulo tapno iti kasta pudno nga sika iti mapadayawan kadagiti panagserbi mi ken ka. Madaydayaw ka apo Dios ket agyaman kami ta mabalin kami nga urno nga mangi tag-ay kadagitoy nga iglesia. Ket sika nga apo iti agtuloy nga maitantanok kadagitoy nga iglesia ken kadagiti amin apo nga kamkameng dagiti iglesia. Madaydayaw ka kadagiti apo Dios dagiti dinawat ken intalok mi itinaga na Jesus. Amen. Manangasiya managayat ay apo mi ituloy mi ay ikamang di government leaders mi sika manyamang kami si biagda ikamang mi di biagdan sika manipud sin presidente mi ingana sin officialis di barangay units mi kararag mi ay bendisyon nam di biagda dinay adipay lang na ngamuon sika adipay lang na isalakan ama ikararag ko ay sika di mangamag siwagas tapno mamamuda kasin biagda ama mamamuda si Jesus ay mangisalakan da sika di mang bendisyon anda ida tapno in whatever circumstance Lord God yan wada di opportunity da ay mangisurrender si biagdaan sika kararag mi dinay the leaders mi ay namati an sika kararag ko ay sika di tumulong anda ida tapno they will not fall into temptation but rather Lord matakdaran da di pamati da. I pray for courage and boldness to be upon them tapno maging din ay silaw an Jesus yan mailasin biagda babalin ay masilawan da din kakadwa da ya din ay purpose ay nangi panggapam ang daidayan mabalin ay matungpal ama bendisyon am daida ikararag ko ay sikamot lang dibang bendisyon sinay da policy makers mi dinay da advisors di presidente mi di mandis desisyon sin para sin lubog mi bendisyon am daida di na inlangitan ay laing mawada ang daida tapno amin ay desisyon ay they have to make will be for the betterment of this country Lord God. I pray also for these national line agencies, for our LGUs, the implementing arm of the government, Lord. I pray nga sikadi mang bendisyon ang daida as they implement these programs, projects, and activities, Lord God. Ikararag ko, let not the spirit of corruption reign in their hearts, but rather the spirit of compassion, Lord, and love be upon them, Lord, so that they will be able to perform their duties and responsibilities. Tapno dinay da ay programs yan mabalin ay maipatungpal in the proper way. Maila di panagrang ay di biag di every Filipino, Lord. Tapno ma-achieve mi din ay vision mi ay makaan di poverty, Lord God, no di kat rumang nang ay kumadibiyag di citizens di na a country mi, Lord. Kararag mi ama ay sikadi mangidawat si prosperity si na a nation mi despite dinay ay sangsangon mi ay pandemic ama mamati kami ay magadi imposible en sikay tuloy mi ay man pakumbabasin sangwanam sikadi mang bendisyon anda kami tapno di na isang sangun mi pay amayan maging lesson anda kami. We will be able to come out from this pandemic strong, Lord, and with renewed heart and with renewed mind ay wada di hope mi insika di na pandemic ay isang sangun mi yan maging instrumental, Lord, tapno mas pay ay umananag di pamati min sika mas dinay da ay citizens ay adi nangam amuon sika sinay ay country yan ma'am amuda ka ama dinay da kami ay namati yan mas pumigpig sapay di pamati min sika bendisyon nam nan nation mi bendisyon nam nan country mi tapno matakdaran mi din kananda ay Kristiyano kami ay nation, Lord. Adi ko mamapukaw na oray dinay da lawmakers mi as they pass laws, Lord God.
sapay kumata din ay ipatungpalda ay batas ama would not contravene, Lord God, din ay kalkalim din ay laws mo, Lord God. Kararag mi ay adi mapukaw din ay pagka-Kristyano mi ay nasyon no di kat mas pay ay mamamuan di o dumay ilida kami ama ay pudpud no ay Kristyano ama. Bendisyon namnan nasyon mi ama tapno man prosper kami not only in terms of our economy no di kat mas pay sin spiritual, Lord God. Uray din ay umadani ay panagpili mi si leaders mi, kararag mi ay sikadi mang kaasinda kami, sikadi mang ipatakder si leaders ay mga muon tapno dindi leaders ay umagyat an wada di ay purpose no apay nga naidenda ay manbalin ay leader din ay country, Lord. Uray da kami citizens, kararag may daw tamda kami si wisdom, Lord, tapno mabalin ay mapili mi, ibutos mi din ay the leaders ay pagayatam ay mangi daulo sinay ay country mi. Oray din ay stress di panangi daulo sinay ay country. Kararag ko ay sikadi mang bendisyon sinay the leaders mi. Amumi ay bakan na ilalaka di mang idaulo si isay nasyon. Kararag ko ay bendisyon nam din ay leaders mi, Lord. Din ay mabmabay sikadi mang restore si strength the Lord God. Din hope, din mamagmagaan si hope, Lord. Sikadi mangidawat si hope on da ida ama. Kasyam da kami at mamati kami ay danay ay adawag mi yan sikadi mangdenga at in due time, Lord God, yan ipailam di kina Diyos mo da kami, ipailam di kina Diyos mo sinay nasyon mi. Manyamang kami si kinaimbag mo, manyamang kami si grasyaya kaasim. Idawat mi amin da na babaan sinaga na po may Jesus. Amen. Tuloy tayo kararagan pampamilya tayo, kararag tayo. Apo, yaman kami, iti dito nga gundaway, nga itag ay mimot lang, dagiti tumunggal membro, iti pampamilyami. Idawat magtultuloy apo, iti panangbindisyon mo, tinasayat nga salunat, tapno si kakaradkad nga agserbikin ka. Katapo, iti dito mot lang, panagdaydayaw mi, kan na kami apo, iti pason, iti na espirituan nga banbanag. Tapno apo iti tumunggal pamilya kat nabilag nga agserbiking ka, agmemay sa apo iti panagpamatiking ka, kan panangsurot iti surusurum, kan panangsurot king ka apo Jesus. Idawat mi nga ipaay mo matlang apo iti kinagagat kadagitagis iskwila, ura iti kasto nga pamayan iti edukasyon mi tata, kat ipaay mo kadi apo iti dayto nga sirmata, kadagiti nga sumarsaruno nga ubing, apapu apo, nga makita da iti panagpamatiking ka, mawandamat apo iti panangsurot king ka apo Jesus. Kat idawat mi nga agtultuloy nga sika iti mangipay ti sirib ti tumunggal ama kan ina. Iti panangidadaulo kadagiti anak nga panangamamu king ka apo Jesus. Ken kastamot apo iti panangawat da ken panangikanda ti importansya dagiti na espirituan nga banbanag. Kat ipaay mo kadi daytoy nga sirib ken laing iti kasta nga mang isuro ken kastamot apo mang ibiyag kadagitoy da nga may surusuro nga na may babiyag ti tumunggal may sa nga may nurot ti sasaom ken ti pagayatam. Ituloy mo apo nga itulong na kami baban ti Espiritu Santom iti direksyon nga kastami nga agtestimonyo akas may nga pamilya iti komunidad nga ayan mi iti arubayan iti pagtrabahuan ken dumadumapay apo nga pangararamatam ti pakais istoryaan iti pamilya. Kat idawat mi nga iti panagpamatiking ka, isuapo iti napintas nga mga ganda, kan kastamot ti kinapasnak ti panangsurot king ka, isumot apo iti mabigbig da, kan maobserbar da, kan makitkita da apo. Dahito iti dawat kan kararag mi akas ramatom ti pampamilyami, iti relasyon ti unag ti pampamilyami, nga punwam iti ayat mo, iti agapi love mo apo, babahan iti daytoy nga pamati nga nabiro kan biking ka apo Jesus. Kat maiba nagdadagitoy akas sa maitultuloy apo, it will perpetuate your testimony of love apo. Kadagitoy da nga mang buy-buya, kan kadagiti da dumapay nga masagsagid na. Dahito garod iti dawat kan kararag mi para iti pampamilyami, itinagan mo Jesus. Amen. Tuloy tayo ng kararagan, iti kakabsat tayo di Haiti, dati talo nga distrito tayo, iti affected, iti naging ginad lately, kat kararag tayo iti provision, iti testimonyo matlang nagiti kakadwa, kanti kastada nga bumangon, even kadagiti kakabsat tayo nga namati, the Church of the Nazarene, iti matlang kandado mga namati di Haiti. We also pray for Afghanistan since there's a takeover from the Taliban niya. Kat even dagiti executives dakat pinmanaw. Nabalita nga dati missionaries tayo ijay.
We have 21 actually nga missionaries nga now in hiding. Handa mo na ayanda nga ikararag tayo nga the Lord will have mercy on them. Handa nga isuda. Even dagiti pa pastor. Han lang nga Nazarenes. Dumamot lang nga pastors. Kan Christians ijay ta tinag-take over mat kat dagiti the extremes. Nya iso nga dagiti persecution nga physical. And death is also imminent kadagitoy da nga kakadwato nga namati di Afghanistan. So we pray for Afghanistan, especially dagiti missionaries tayo, dagiti namati sadjay. Isu ti dawat dagiti papastor iji Afghanistan tatta nga the Lord will have mercy on them. Justice will prevail. And also malumok ng latamat ati puso dagiti da nga Taliban people nga agdadaulo tatta iji Afghanistan. We also remember our field, EJ kan districts, EJ Myanmar. They are still recovering. Others are finding ways niya nga mabiyag. Dagi churches tayo matlang EJ. They are helping out ng sumabsabay mat dagiti COVID. Actually, dati nabalita nga district tayo nga dagiti papastor nga ikat na COVID da. Tayo so da nga EJ tinik over ti military hospitals da. So let us pray for God's mercy, for justice, for compassion. Nga ipaay ni Apo Dios kadagiti da nga kakadwa tayo nga Nazarenes, kan kadagiti kakadwa tayo matlang nga namati, nga orinan Nazarenes iti nga luglugar. So nga umuna nga ikararagan tayo, dagiti kakabsat tayo di Haiti, malpas iti Afghanistan, and then Myanmar. Whatever the Holy Spirit brews in your heart, niti kabil na nga ikararagyo for these countries, kat please do so. Kararag tayo. Manangaasi kana managayat nga Dios umasidag kami Apo itata nga mga ibalaet kadagiti kakabsat mi nga namati. Nanangruna kadagiti da Apo nga Nazarenes nanangruna matlang kadagiti kakadwami nga namati. Kan kastamot dagiti umili sa ijay. Ijay Haiti Apo iti madama nga ikastada nga agresponde iti daytoy nga napasamak nga ginginod. Ikamang miking kaapo dagiti talo nga distrito iti Church of the Nazarene. Dagiti kakadwami nga namati tinadumadu mga grupo sa jay. Iti kastada Apo nga agresponde kan tumulong. Kan kastamot Apo as recipients of your love and compassion. Ipaay mo kadi Apo kadakwada ti sirib kan laing. Kan kastamot ti ayat mo nga ipariknam kadakwada in spite of dati nga paspasamak nga ado dagiti death, ado dagiti damages nga napasamak ngam Apo mamati kami. Nga no dagitoy da nga kakabsat ket na ipasdak dati pamatiking ka. Ipariknam nga saan mo da ida nga baybayan. Ipaay mo dagitoy da nga kasapulan dati inaldaw-aldaw ken kastamot Apo ti kastada nga agtestimonyo babaen iti aramid da panang tulong damot kadagiti tattao ti arubayan da. Lord, ikamang mi dagitoy da oray ti gobyerno da ti kastada Apo nga bumangon manen nga mang-isimpa iti daytoy nga napasama kadakwada ikararag mi Apo iti panagmaymaysa dagiti religious groups ken kastamot Apo iti panagkikinawatan iti local government da Apo iti kastada Apo nga agserbi dawaton mi Apo nga lukatam ti panpanunot ken rikna dagiti da nga mangidadaulo tapno dagiti serbiso Apo nga iket maipaay kadagiti agkasapulan nang nangruna Apo dagiti nakurapay nga apektado iti daytoy Apo nga ginginod. Mamati kami ama nga tenggol mo ti amin ngam ikamang milataking kaapo nga saan mo nga baybayan dagiti umili iti daytoy nga lugar. Tauray da ida Apo nga ikat ay ayatom da ida. Kat dagiti saan nga namati ikamla tatigun daway Apo nga tumangad dagin ka. Kat mabirukan dati pa nagpamati king ka kan panang surot king ka. Ituloy mi matlang Apo nga ikamang dagiti kakabsat mi iti Myanmar. Iti dagiti da Apo nga districts, dagiti pastors iti Church of the Nazarene. Kanti da dumadumamot lang Apo nga denominasyon nga daan Apo iti panagpamatiking ka Apo Jesus. Ipakitam ti asim Apo kadakwada. Iprotektaram da ida manipod iti daytoy nga agraraira Apo nga virus ken dumaduma nga sakit. Ikamang mimot lang Apo nga ikam da ida iti pamayan nga mapagserbyanda dagiti da nga pampamilyada kan dagiti kakadwa da nga namati. Ikamang mi Apo nga ipaay mo kaditi stabilidad iti dayta Apo nga gobyerno da. Iti panang ipaay mo iti order Apo iti gundaway Apo nga maisimpamot dagiti serbisyo iti gobyerno. Kan kastamot Apo iti gobyerno da iti kastada nga mangidaulo iti soberenidad Apo nga inpaay mo mutlang kadagiti nga ili kat ikamang mi Apo Dios nga sika iti mangtulong nga mangipaay iti simpa
Apo kadagiti eksekutibo kun iti daytoy Apo nga madamang ako dagiti military. Ikamang mi Apo dagiti da nga mangidadaulo nga ikam daida Apo iti asi. Ikam daida Apo iti ayat lukatam dagiti panpanunot dangat naimbukodan Apo nga panpanunot ket maibanag Apo iti pagsayaatan iti umili ti Myanmar ken kastamot Apo iti recipients na nang nangruna kadagiti buneg dagiti namati. Apo, masidag kami agtuktok mo't langking ka iti dito nga pusom. Kadagito da nga kakadwami nga namati Apo, nga mapropersecute itatay di Afghanistan. Lord, denggam kadagito nga kararag makimay-maysa kami kadagiti kakadwami nga Nazarenes nga kararag tata. Makimay-maysa kami kadagiti kakadwami nga namati Apo. Tinadumado mga grupo nga mang ibabalaot itatay iti Afghanistan. Lord, ipaay mo kadidayta nga asi kadagito da nga tattao iti Afghanistan. Kadagitoy da nga mangkop-kop Apo nga ilili. Kadagitoy da Apo nga tattao iti Afghan. Tapno Apo ikam iti refuge da ida. Ikamang mi Apo dagiti missionaries nga affected itata. Kadagiti aglumlumeng itata Apo. Ikamang mi nga sika Apo Dios iti mang protektar kadakwada. Ipaay mo kadi Apo iti kasapulan da iti na materyalan iti makan. Kan kastamot Apo iti proteksyon manipo iti trabaho ti kabusor. Kan iti naipisikalan nga threats Apo, even though they are in hiding. Lord, you remember the blood of the martyrs matlang Apo. Kadagiti mun una nga na persecute ka po, kadagiti nga paspasamak. Ikamang mi iti dito nga gobyerno na dito nga ili. Nga ipaay mo ti order matlang Apo nga magapukin ka. Lord, we just come to you in your presence, believing Apo nga saan mo nga baybayan iti dito nga ili. Even though kadagiti napalpalabas iti history na Apo nga ikat adadagiti dakas nga nararamid, nga may kamang mga ipaay mo latta ti asim, kan kastamot ti panang ipaay mo kadi Apo, iti panang ipamamum iti bagim, as isa almasi kadakwada nga manang isalakan. Katika mga mimutlang dagiti nga Taliban who took over, nga lukatam ti panunot na Apo, ipaay mo latta Apo Dios, iti ayat mo kadakwada, kana Apo lukatam Apo that justice will prevail even in their minds and in their hearts, nga sika iti daydayawan da kuma Apo, haan nga diti ideolohiya, haan nga dagiti sursuro Apo nga kahit dang isuro kadagiti tao no di ket panagayat mo nga nagapukin ka Apo. Ikamang mimot lang dagiti tattao iti Iraq kan tinaduma-duma pay Apo nga luglugar nga dati persecution kadagitoy da nga namati. Patsun mi Apo nga saan mo nga ipalubos dagitoy da Apo nga mapukaw ti pamati dagitoy da nga maper-persecute no di ket addaan da Apo iti testimonyo nga panang ipakita iti ayat mo. Ket ikamang mi Apo dagitoy da nga apektado kadagitoy da nga luglugar kanda dumapi nga luglugar dagiti ubing dagiti nanang dagiti tatang Apo dagiti napukawan iti biag napukawan Apo iti sanikwa kunoy naman ti ayan na itataas refugees. You just pray Lord God for your mercy to be upon them. Kat Lord, as one body Apo nga may kararag kan makibabalaot. Patsun mi Apo nga saan mo nga ipalubos, nga saan da nga marikna ti ayat mo, nga saan da mat Apo nga maawatan ti ayat mo, ureno kastoy ti paspasamak ti panagbiagda. Kat Lord, we just pray for your justice to prevail Apo. Kadagiti nga luglugar, kadagiti nga tattao Ama. Saan mo kadi nga liplipatan daida, taparaswamot lang daida Apo. They're objects of your love, Lord God. Kat this is what we desire and pray. In your precious mighty name, Lord Jesus, that your compassion will be felt, that people whom you will use to be a place of refuge for them, for those people whom you will use to protect them, Lord Jesus, the people whom you will use to provide their needs, Lord God, bendisunam kadi Apo dagitoy da. Tapno agtultuloy Ama nga may waragawag iti naimbag nga damag nga mabirukan da iti agtultuloy nga namnama. Even after death, there is hope in eternity found in you, Lord Jesus. Isu Apo iti mensahe nga kayat miimot lang ay kararag Apo nga maibanag through actions, through words, through deeds, through compassionate works. Even Apo iti daytoy nga justice nga will prevail. Thank you, Lord God, iti daytoy nga opportunity nga nakimay-maysa kami. Kat itultuloy mi nga ikararaglat tayo ida as we remember them. We whisper these prayers to you, Lord God, and speak it out for your greater glory, that your victory will be found. Kadagiti nga biag, dagiti da Apo nga naawanan tinamnama.
kat mabirukan dalat taapo, iti naipasdekan da nga pa nagpamatiking ka Apo Jesus, kat maandaan damot tibiyag nga agnanayon. Nga uray iti daytoy dabaw ti dagano, daman ti pagdalyasatan da nga rigat, adaan dalat taapo iti daytoy nga inexpressible joy nga nabirukan da king ka Apo Jesus, kan mabirukan damot lang king ka. Daytoy garod ti agtultuloy nga kararag, kan panakimay sami nga balaet, intercession kadagitoy da nga kakabsat mi nga namati sa jay nga luglugar. In your precious mighty name, Lord Jesus, we ask these things. Amen. Watan niyo, Lord, iti nga pamindison. Sapay kuma, taitad ti Diyos Ama, kastamot ni Apo Jesu Kristo, titalna, kan ayat, abuyugan ti pamati kadagiti amin nakakabsat. Sapay kuma, ta dati parabor ti Diyos, kadagiti amin, adi agresat, ti pagayatan na, kan ni Apo tayo ay Jesu Kristo. Amen.